Chini Tripura ha dophano hamjaknai joto chini dophani borokrokno ang chobani chibai yapharwi tini kok thaisa thainwi sagani bagwi ang tini ma phaikha. Tani hinkhe tinini sal wngkha belai khe important ni din. Chini bwrwirokni International Women's Day hwnwi declare khaijak 1911 salmario, international bai declare khaijak. O sal wngkha belai khe nangkukmani sal. Tamoni hinkhe tani bagwi omono je international go je omo hai khlaigwi declare khai ma rwkha hinkhe chini dophago ba chini dopha sini ya joto no all world wide o no omo hai bwrwino hinkhe belai khe tolago khikhlaijago tai chwla rokno hinkhe kisa sakao tisajago. Aboni bagwi belai khe uanama swngchar di hwnai, equal khlaigwi je chwla bwrwi equal khlaigwi rights manya, aboni bagwino bwrwirok choba khlaimani bisingtwi o dinno je kaisa bwrwirokni din hwnwi, women's rokni din hwnwi je declare khai rwjakkha. Tani hinkhe chwng bwrwi chwla jotono equal khlaigwi rights mangani nango, tai manai hwnwi declare khai rwjakmani. 1911 March maso declare khai rwjakmani. Hinkhe oro jaga o chwng nukha, kwbangmano chini bwrwirok, chini bwrwirok kwbangmano ageni dino 1908 rogo, 1908 omo hai rogo kwbangmano chini bwrwirok satokjagwi tongmani chwng nugo tai khwnango. History twi khwnango chwng. Aboni bagwi kwbangmano borok songram khaigwi thangbaikha. O borokni songram khaimani bisingtwino chwng tabuk tinini din haino chwng declare khaijak mano. Bwrwi tei chwla kuno difference kwrwi jotoni rights tongo hwnwi chwng kaisa o dinno declare khaijak mankha. Tripura ha dophano phiyoknai hwnwi tabuk chwng at present o chwng nugwi tongo chini Madam PK no. Ale belai khe kha tungjak, belai khe tongthogo, kha tongthogo. Tani hinkhe chini dophago khoroksa leader kaham, khoroksa leader, strong leader bachagwi phaimani bagwi belai khe hambai, kaisa God ni hiyali hwnwi ma uansogo. Haini bagwi ani bwkhago belai khe kha bo tongthogo. Tai boni bisingtwi chwng yokgani lama bo nuhogwi tongo. Tani hinkhe bo naidi chwlarok khlai manya, 70-72 bosorgo chwlarok je khlai manya samung, abono bo bwrwi twtwi khlaigwi tongo. Chwng nailainai phaidi, twma twma bo khlaikha, bono joto to thung praino to ang sai manya, phiyaba je ang muitu mamani jora twi, aboni no ang sagwi nirokno sanai. Aboni bagwi phaidi kha logwi kisa khwnabaijadi hwnwi ang koijago. NRC no twigwi Supreme Court o case khaikha bwrwi twtwi, chini Tripura hani kebo chini illegal migrant, illegal intruders ni against o kebo khorang tisamaya jorago bo khorang tisawi tongo. Tai khorang tisama simiya Supreme Court o bo case khaikha, tin tinta case khaikha. Twma twmani hinkhe oro chwng nugo je NRC, NRC no twigwi bo case khaikha, 2018 ni August mas ni 28 tarikh o bo case khaikha Supreme Court o. Hinkhe tei kaisa hinkhe PAA, Passport Amendment Act, aboni against o bo case khaiphikha. Bophoro hwnmale 2019 ni 11 tarik January o case khaikha. Tei kaisa chwng nukphikha CAA, CAA ni against go case khaiphikha, 2019 ni 18 tarik December go case khaikha. Tini bwrwi twtwi bo khlaikha. Bwrwi phang thwng, chwla phang thwng, je leader kaham no chwng, bono chwng ma yachak lainai, leader kaham no chwng kaham no ma hwnai tei bono chwng support ma khlainai. Omo hai khlaigwino chini ha dophano phiyogani bagwi ha chini Madam PK bachagwi phaimani. Obo chini kaisa God ni gift hwnwi chwng ma uansuknai. Tai haini bagwi paiphlaiya chobani chibai ma yapharo. Belai khe madam no ang ani kha bai khuk bai bono respect bo khaigwi tai bwkha bai ni ang bono support khaigwi. Tani hinkhe chini je aswk satokjak dophano phiyogani bagwi boni samung omo hai khlai tongmani belai khe kwrak. Haini bagwi jotono no ma koigo, chwngbo haini je tabukbo boni chobano saimanya rok, nirok sigani naidi. Chini je India ni other state ni leader rok, je India bisini borok bo kwbangmano je leader rok sagwi tongo, baksa ba freedom fighter hwngo, baksa ba iron lady hwngo, baksa ba the firebrand leader hwno, omo hai khlaiwino podre pod khlaiwino ba mung rogwi tongo, ba boni samungno nugwi buisi omo hai khlaiwi sagwi ma tongo. Jodi chini Tripura hago bo achaiyakhe bini hago achaikha hwnkhe bui bwswk se bono taibo kuchuk tisagani bagwi bo chaitok khamu tai support khai khamu. Phiya ba chini dopha rok hwnkhe bono khuk sitra bai podre pod khlaiwi insult khlaimani chwng nugo. Aboni bagwi jotono no chini Tiprasa rokno ang koigani muchugo, phaidi taboni simi, tinini International Women's simi chwng jotono chini khano change khlaigwi je ha dophano phiyogani muchuk tongnairok, nirok sigani chaitokdi, Madam PK ni je aswk samung kotor kotor hinkhe omono chwng chini kwpal kaham. Boni choba khlai tongmani no chwng man rwkgani hinkhe chwng bono support ma khainai. Belai khe uanama singsa, belai khe PK madam ni je amtwi hai strong leader no nugwi belai khe kha tongthogo, kha bo srango. Hinkhe oro ja chwng nugo je maximum chwlarok, jotono ang hoya, maximum chwlarokno amtwi hai PK madam ni strong leader no nugwi jotono hoi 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 wnglaigo, jotono khamre laimani jealousy nukjago. Taklaini omo hai nukjago je lai thangnai December rogo no nukjakha je omo hai khlaigwi. Ang bono detail sagani thangliya, tani hinkhe jotono siwi tongo. Hinkhe omo hai leader, je chini leader, strong leader achai phai phuru hinkhe je bwrwi rokno dagegwi, je bwrwi rokni bisingo sasi je chwlarok bai dagejagwi omo hai khlaigwi je bwrwi je somoigo bwrwi strong leader bachagwi phaikha, aphuru hinkhe bono taibo dabi rogwi, taibo kasregwi bono tolago khikhlaigani try khailaimani chwng nugo. Aboni bagwi je sudu leader simi ya, society ni leader wngthwng, je political ni leader wngthwng, je intellectual hwnjaknai rok wngthwng, jotono maximum borokno omo hai khlaigwi against wngwi phaikha je leader kotor kaham bachagwi phai phuru hwnkhe je PK madam ni je tabok boni leader kaham no je hoi hoi khlaigwi jotono tola dabi rogani nai tongmani nukjago. Omo ang jotono no hoya, maximum borokno omo hai khe wngo aboni kok se. Hinkhe omo hai khlaigwi je boni strong leader wng phaikha hinkhe chwng chini dopha se hamkrai wngnai, chini si, chini bagwi si je omo ba chini bagwi si kaham. Phiya ba chini bagwi kaham hwnphano chini bwkhago jealousy gwnangni bagwi omo hai khlaigwi tolago kasregani naikhe obo belai khe hamya. Ya boni kuno khoti wngya, chini si khoti wngnai. Tani hinkhe chini je kaisa kaisa dopha, kaisa kaisa dopha swkhlwkjak tongphro, aphro khoroksa khoroksa je borokno phan rogo, bono phiyogani bagwi je God phan rogo. Hinkhe chini dophano phiyogani bagwi je phan rojak hwnkha chini madam ni bisingtwi chwng yogani kaham khe je boni je samung, boni samung homung aswk strong, chwla sano omo hai khlai manya, obono bo khlaigwi tongo. Hinkhe chwng oro chwla bwrwi hing kok sagani kok ya, hai phano chini leader rok hinkhe kisa suti mankha hinkhe no tongthok chalaimung nunglaimung rok tongbaigwi, phiya ba boni thani o omo hai rok bo kwrwi je bo khoroksa leader phano omo hai kwrwi na hinwi ang uansogo je weekly go, mane every Sunday go bo ok bukcha o ha tai dophani bagwi ok bukcha fasting tongo, Sunday go, every Sunday go fasting tongo. Hinkhe chwng orono chwng belai khe uansuk laithai, khoroksa leader samung bo khai tongo, tai Ishwar no bo, tai God no bo prayer khlaigwi tongo, o ha dophano phiyogani bagwi. Omo hai leader chini thani go bachaya kho. Aboni bagwi phaidi, chwng jotono bono support khaigani bagwi ang jotono no request khaigo. Chini leader kaham no chwng romwi ma narwknai. Chini 72 bosor go jotono surrender rok baikha chini leader rok. 72 bosor go jotono tai manliya, tai chwng borokno pailiya hwnwi surrender khaimani nugo je jotono ha khaksa si salaigwi pailaisigwi, phiya ba Madam PK no kebo bokhorok borogwi maya, bo tabukbo bokhorok bongya, bo choba khlaigwi no tongkho, tai diyai mani bisingtwi, bo samung khaimani bisingtwi khlaigwi bo choba khlaigwi tongkho. Chini dophano Mwthang laigani hinkhe chwng salaimani bisingtwi se silaigwi. Saya hwnkhe kebo silaiya. Sinai borok phano pogwi thango. Aboni bagwi chwng je samung tangnai borokno chwng bono no ma salainai. CAA no twiwi je protest khlai thanigo, 8 tarik January 2019 o je guli kokjaknai rok, abono twiwi kebo khorang tisaya, kebo chini leader hwnjaknai rok kebo khorang tisaliya, tei Supreme Court, High Court o wngthung je jaga phano khorang tisajakya wng tongkha, abono twiwi Madam PK UNO o thangwi bo khorang tisagwi kha, obono report rwi kha, video soho bo phunugwi kha je kokjakmani, bujakmani, bahai khe gari o butharjakha, abotrokno jotono no bo phunugwi rwi kha. Hai khlaigwi bo, bo tarigo bo phunuk rwi kha hinkhe 30 tarik June 2019 o jorao bo o salmarigo bo report rwi kha. Hinkhe o boni report no, boni report bai haini hai UNO ni je strong country tongnai rok, borok chini bwkhak wngwi, chini Tiprasani bwkhak wngwi borok kok sakha. Borok 2019 ni 12 tarik July go khorang tisakha. Je khorang chini wngwi kok sanai rok borok wngkha hinkhe omorok Australia tai Australia, China, Netherlands, Ukraine. Borok chini bwkhak wngwi kok sakha. Omo hai khlaigwino UNO jora chini madam bo ha tai dophano phiyokani bagwi thwi lengpragwi bo samung khlai tongo. Tai High Court go bo haino charta case tongo, case file khaijak High Court go, Tripura High Court go. Aswk kok sagwino ani kokno mwthak sinai, chaya chuya sajakha hinkhe ba ano nakar baijadi, chamani tongkhe ba nirok gosegwi na baijadi, ao chwng support khainai, chwng loge rwnai hinwi uansuk baijadi hinwi ang jotono no request khaigwi, jotono no koigwi ang o kokno ang kisa samani no ang mwthak sinai, jotono no hambai tei hor kaham.